Antoy. Masyala lamat. Pero piyan nag-ibagang puro kalukuhan so ibabagak. Ginawa yung video para sa ray tutuon manaanap yung inspirasyon o ubat at bilay danatan. Sa gawang ko i-share ko si kayo natan so para paborito kaya bangat at Pangasinan. Sa unaan niya bangat. Mauni makasabak kay Tilay. Dan say walay malas siya kaabay. Naksel so karsada pero narasan so kusina. Ayag ka mapaga, tawalakad amaga. At ka pa natatakot, talamang ka ni Samplura. Maong nidwag, tanto ka ni Beneg. Dalanto, tama ba to? Diyan pa nag-iwas mo't pitek. Nakarmo luneg. Nanggapoy galaw, nanggapoy ugaw. Say kapalaran, teke yapan labay. Wow! Manisya kila. Dumaraya. Mandala lang ko. Toy, alagarin mo ni nabasa ka. Isan ka mampayo. Say panangaro kod si ka. Aga naluksoy baka. Toy, next time lang ulit. Balita nyo lang no bilang sakit sarayang bangat makatulungod si kayo. Pero say paborito ka bangat. Maong ni asutan nila ako. Ponciano, pamilya Ponciano, agay laing kabwa kagyo. Ponciano, pamilya Ponciano, no panangan si kayo'y alisto. Impanlaw to'y kinanto,